Donk nou koumanse nou trwaziem evennman azordi de Zamana. Donk, mo swet zot tou labienveni se matin, avek enn ti retar nou pe koumanse. E donk, le premie evennman, mo rapel zot, nou ti ena lie le 4 out, avek le lansman de lorganizasion. E osi, nou ti met boukou laksan lor premie evennman, lor pansion. Donk, Dave ti fek fini so grev de la fin. Apre, ti ena Adrien Duval, depite, ki ti intervenir osi sur la question de démocratie parlementaire, me osi la, sur la question de la pension, de l'abolition de la pension plutôt, à 60 ans. E donk, nou deziem evennman ti ena lie le 5 septanm, donk enn mwa de sela apepre. E nou ti koz lor diskriminasion reliziez, kiltirel e etnik. Nou ti ena Bruno Lorette, ki ti avek nou de Ansam Sitwayin, nou ti ena Jack Bizlall lor video, ek nou ti ena osi Jean-Marie Richard Masroud, ki ti avek nou depi la Commission Nationale des Droits Humains e ki ti reprezant ofisielman la komision. Ok? E donk, alor, zot pou remarke ki depi nou lanse, donk, nou progrese a peti pa. Donk, nou ena nou chaîne YouTube mintnan depi kelke semenn, donk nou pe upload nou bann video peti a peti. E donk, bann video de la deziem sesion pou upload tre biento. La premie sesion fini upload. E la, nou deza nou trwaziem evennman. Donk, sur la naissance du MMM. Donk, le tem, se la naissance du MMM, l'autre version de l'histoire, hein. Alor, mo bizin fer enn ti recap kouma nou ariv sa tem la zordi, e mo bizin remersie donk nou kamarad Shafik Mungroo ki a linisiativ de sa evennman la. E li'nn regroup de trwa kamarad le 11 septanm dernie, a Vacoas, kot zot inn koze, zot inn diskite, donk nou fer kelke video. Nou pa pou prozet tou zordi, me de ou trwa. E answit, ena osi nou kamarad Junit Durou-Barkan du Canada, ki'nn fer enn video, donk, ki nou pou difize, ki'nn fek lanse lor YouTube la, a 10 er di matin. E apre, biensir, nou pou intervenir, nou pou invit, pardon, nou pou ena nou talk show avek le diferan invite. Donk, mo fek aprann ki Misie Raja Pillay, malerezman, li pa pou la se matin. Donk, nou ena Kriti Gobardhan ki avek nou, pou ena Désiré Carré ki pou avek nou, e Shafik Mungroo, li osi, pou intervenir a enn moman done. Apre, biensir, nou pou ena sa bann video de Swadik Pirali e osi de Kriti Gobardhan e Junit Durou-Barkan. E biensir, apre, nou pou pas nou deziem sesion, nou deziem vole, pardon, deziem vole, setadir kot Met Haroon Kotawaroo pou zwenn nou dan kelke minit, anfin, dan enn demi er tan, 45 minit, kot li pou koz lor plint, mo pa kone si pa le term est exact, plint aux Nations Unies à Genève konsernan la pension de vieillesse, kot Dave li mem ti a Genève avek so lekip legal. Li pou update nou inpe lor la. Apre, Dave pou intervenir a la fin konsernan le data breach, donk, ki inpe mediatize, ou petet pa ase mediatize resaman. Donk, nou pou koz inpe lor la, fer le pwin desi. E apre, biensir, nou pou ouver bann kestion, repons a bann dimoun ki la. Nou pou sey reponn a bann kestion, si ena, bien antandi. Donk la, nou an direk, an live streaming. E donk, san pli tarde, donk, nou koumans nou levennman d'aujourd'hui. Et je remercie Steve Obeegadoo, Raja Gokool et tous ceux ki vini se matin. E biensir, nou pou difiz sa bann video la dan les, petet pa zour ki vinn, me dan les semenn ki vinn. Hola, bann kamarad militan morisien. Felisitasion pou sa inisiativ ki mark laniverser fondasion ofisiel MMM an 1969, setadir ena 56 bann ane. Enn felisitasion spesial pou Shafik Mangoo, ki parmi enn group kamarad ki'nn frekant mwa lor Facebook e ki sirtou responsab pou sa inisiativ la. Fondasion MMM, ena vie kamarad prezan isi azordi ki kapav temwagne. Ena pli zenn osi ki konn listwar, nek par ti zistwar ek anekdot ki zot inn tann lezot rakonte, e ki tro souvan pas pou listwar avek enn gran L dan Moris. Mo ti partisipan, enn bann prinsipal partisipan dan sa levennman istorik la. Pourtan, momem mo pena ase done, ase fe, ase dokiman, apre plis ki enn demi siek, pou mo dres enn vre portre sa mouvman MMM ki ankor aktif dan Moris an 2025. Dimoun koz klib etidian militan. Koumadir, enn group romantik ki'nn koumans avek plizier zenn an 1968 e ki'nn vinn MMM an 69 avek Bérenger, Virahsawmy ek Giraud-Barka. Avek enn baz dan sindika travayer CEB, kot Bérenger ti vinn negosiater salarie. Me personn pa kone exakteman klib etidian militan la mem kot sorti. E personn pa examine dan ki kontex sa KEM la inn pran nesans. Kontex 1968 pa ti zis marke par lindepandans Moris le 12 mars. Lindepandans ti deroule an prezans larme britanik. Militer angle ti la parski PMSD, parti gran bourzwazi esklavazis blan franse, ki ti kont lindepandans, ti perdi eleksion 67 avek 46 poursan kont 54 poursan pou Lalians pro-indepandans. E kifer larme britanik ti dan Moris? Parski Gaëtan Duval, lerwa kreol ki gran blan ti swazir an 66 pou ranplas Jules Koenig kouma lider PMSD, li pa'nn tarde pou fer lazitasion kont lindepandans e kont gouvernman mazoriter indou avek de kanpagn. Enn kanpagn emigrasion bann blan ek milat ver Lostrali, ek lot kanpagn violans kominal ant kreol ek laskar ki'nn vinn full emet rasial an 67-68. Me loligarsi esklavazis blan pa'nn kapav blok lindepandans le 12 mars 68. Deswit, zot koumans fer planning kouma pou kontre koalision lindepandans, ki ti fer linion bann indou, Parti Travayis avek IFB, plis CAM mizilman. Bann patron media kouma Philippe Forget, André Masson, bann intelektiel kouma Armand Modave, inn dekouver enn zenn ti blan, Paul Bérenger, pou ekart Duval e pou fer enn nouvo PMSD. Pli larz, avek indou ek avek sindika, lor enn diskour fos marxis, pou konserv zot privilez later, kapital, biznes ek konserv sistem lapartheid ekonomik. Ala kouma mwa, ki ti fek retourn Moris an 68 apre kat bann ane letid Kanada, mo'nn al zwenn ar Klib Etidian Militan, KEM. Mwa, mo'nn rant ladan ek mo'nn kontribie fer MMM avek bann vre militan kouma Vela Vengarou, sindika CEB, Kriti Gobardhan, artis, Tirat Ramkissoon, intelektiel, mo gran frer Shafik, pou kontigne ek pou aprofondir dekolonizasion ek liberasion Moris. Me Bérenger ti ena enn obzektif kontrer ki mo pa'nn tarde pou dekouver. Apre dekolonizasion ek solidifie ansien rezim ek so lapartheid ekonomik, apre ki li'nn perdi lapartheid politik avek sifraz iniversel an 1958. Mo'nn konstat sa depi 70, kan Paul inn desid pou prezant Dev kandida dan enn eleksion parsiel dan nimero 5 Pamplemousses Triolet. Shafik ek mwa, nou ti kont. Nou ti kone, sot dan eleksion parsiel, li ti pou touy MMM. Parski vie sistem elektoral ki nou ti bizin sanze ek ameliore, li ti pou devor nou nouvo parti. Ala kouma vie sistem inn devor MMM depi 56 an. E ala kifer Bérenger santi li bien ladan. So lobzektif pa ti pou sanz ek amelior sistem, me servi sistem pou protez privilez oligarsi istorik esklavazis e ranfors so pouvwar ekonomik, ki kontrol bann parti politik par finansman elektoral e ki anmemtan kontrol Leta. Kamarad, mo espere zot pou reflesi kouma bizin lor sa ki mo'nn dir zot, e mo espere osi ki zot pou formil bann repons pou bann kestion ki mo'nn souleve pou Moris ek pou larezion Losean Indien an zeneral, dan nouvo lord miltipoler. Salam. Sa, se le premie video, donk premie video de Junidee Roubarka ki nou fek difize, malerezman avek kelke sousi teknik. Donk, mintnan nou pou difiz enn deziem video, donk de Swadik Pirali, pli kourt, e ki realize par Dev, efektivman, le 11 septanm dernie. E apre, nou pou difiz enn trwaziem video, sa kou la avek Kritee Goburdhun e Swadik Pirali. Misie Pirali, ou ti kapav rakont nou inpe listwar di MMM, parski ou kone boukou bann zenn, zot pa kone ki'nn pase, kouma le MMM inn forme. Ziska an bref, rakont nou inpe listwar di MMM. Le MMM finn forme, mo kapav dir zot, ki mwa, mo ti enn manm biro politik, mo ti enn direkter lagazet Le Militant. Kan mo vinn direkter la, le MMM ti forme dan lakaz Prem Nabaksing, an prezans so madam Vidoula, ti ena momem, ti ena Paul Bérenger, ti ena Denis Rasomé, ti ena bann kelke kamarad Militan sa lepok la. Nou form dan so lakaz. Apre sa, ti sa premie meeting, kouma mo pe dir, ki le 12 septanm, li ti fer enn premie meeting dan Quatre Bornes. Lerla ki MMM finn forme avek so leker kom sinbol, avek so paviyon mov kom kouler. Lerla nou koumans marse. Me selman MMM finn vinn for pa par limem. Lafors MMM finn gagne par lalit travayer, la General Workers Federation. Sa bann travayer ki'nn forme, ki lalit travayer la, travayer ki finn rant sindike antie Moris, sa ki'nn form le MMM dan tou kwin de lil Moris. Me selman, mo kapav dir zot enn zafer, sa bann dimoun ki'nn amenn lalit sa lepok la, azordi tou bann militan res lor koltar. Travayer pa'nn fer nanye pou travayer. Pa'nn fer nanye pou ti dimoun. Li pa'nn fer nanye pou ti militan. Azordi sa lekip la otour li la, otour li la, zot pa kone ki apel kout gaz, zot pa kone ki apel prizon, zot pa kone ki apel sakrifis, zot pa kone ki apel res san manze enn zourne, bann ki asize, pe asiz lor tronn, pe gagn tou, pe manze, pe bwar. Fer atansion bann zenes zordi, pa krwar sa bann la. Ena dimoun dir ki le MMM se Paul Bérenger e Paul Bérenger se le MMM. Ki ou ena pou dir lor la? Paul Bérenger, le MMM, Paul Bérenger tou. Paul Bérenger ti servi laklas travayer. Li servi ti militan. Li servi tou dimoun pou li grat lor nou ledo. Get mwa, get mwa, kouma momem, kamarad. Twa, momem dir, ou pa pou vinn la ankor. Kat fwa prizon mo'nn fer. Ki mo'nn gagn zordi? Kout pie. Kouma mwa, tou sa bann travayer ki'nn sakrifie la, tou sa bann travayer ki'nn mor la, tou sa bann travayer ki amenn lalit la, ki'nn gagn ar li, pa gagn nanye, gagn kout pie. Ki Bérenger, li sinpleman, li servi nou tou pou li mont lor nou latet, pou al protez zis bann fami, sekter prive. Donk, mo kapav dir bann kamarad, fer atansion, boug la enn boug danzere. Ok, mersi boukou, misie Pirali. Deziem video, donk de Swadik Pirali. Mintnan, nou pou prezant zot la trwaziem video, inpe pli long, kot ena Kritee Goburdhun ki avek nou zordi e Swadik Pirali. Mwa ki amenn Rafiq Boodhoo dan MMM. Mo pa pou kapav dir twa sa. Mo pa pou demanti, mo pa pou dir nanye. Wi. Bon, mo rakont. Parski letan mo desann Port-Louis, lokazion, mo zwenn tou bann la, hein. Alor, Augusta, Sa group la ki ti pe vann lagazet, sa ki mo kone. Wi, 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 wi. Alor, pran militan, kreye, 5 sou, mo pa ti enn... Wi, wi, wi. 5 sou, enn militan. Kreye, antan pa vit, ti ena enn boug apel Raouf, Raouf Mali. Boug Langleter. Li rakont mwa inpe sertin, sak fwa nou koze, li dir mwa, li rakont an nostalzi, sa ki li fer. Me mintnan, sa, mintnan, ver Lavergne Garou, ti dan CIB. Wi, wi. Enn latet pou al ver formasion enn sindika, tip MMM ki pe rode pou lavansman de travayer. Apre, Amin Ranjan, li, li ti kote transpor. Wi, wi, wi. Alor, Amik la, mo'nn met so nom parski li ti ek Vela Venga. Mintnan, parmi zenes, Sushil Gosram, ek Kobilas. E ti ena Mousien, ki Mousien ti ete? Venou. Venou. Venou Mousien. Venou Mousien. Venou Mousien, Rada Gangalou. Rada Gangalou. Tousala, ti zenes, pa ti ankor, sakenn bizin permet zot lavenir, al aprann. Abe, parmi bann sertin ki mo'nn note, mo konn sa bann la ki mwa ti, nou ti an avans, non? Pous mouvman. Kot mo pase, mo koz sa. Kan Diab, ki li Surinam, ki li Terrasine, nou pe fer bann reynion anba larivier, dan karo kann. Nou bourboure pou fer reynion, be, an fin de kont, nou ariv kot nou arive. Setadir ou konfirm bann non la, enn kou, pou komansman? Junie, Dave Virahsawmy. Zurbakan, Dave Virahsawmy, Paul, Safik Zurbakan, Kirat Ramkissoon. Kirat Ramkissoon. Sa, se de sink. Sa kat la, mo pa pou dir lekontrer. Mo pa pou dir lekontrer. Bann la zwenn aswar. Mo pa kone ki, kan ki peryod, to apros nou, mo pa pou dir non. Me mo pa apros zot, mwa. Zot ki vinn get mwa. Ah ben, mintnan, sa Nabab Singh, Zil Piran, Katari. Zil Piran ti marye enn fanm ekosez, enn fanm blans. Betty. Non, sa, Betty. Enn Angle, enn Angle. Angle sa? Wi, enn Angle. Me Betty, Betty osi, li kale, hein? E finn partisip dan soz, Alexandra. Lagrev Lerop. Sa, non, lagrev de me, apel sa, non? Abe kouma osi vini, be mintnan mo redir. Paul ti amenn li, si bon, letan mo te trouve, to pa kapav dir, bon, to pa amenn tan la, non. To amenn tou. Sinwa, Kreol, Madras, whatever. Selman vre, li pa ena kat sink blan. Non, non, anfin, sa bann kont la, pa ti pou mwa. Sa lepok la, pa ti ankor kont la. Pa ti ankor, mo ti koze. Non, non, non. Pou Paul la, pou Paul la. Non, non. Kriti, pou Paul la, vre, li pa ena kat sink, li ena li tousel. Non, to santi apre lekout, mwa, to kapav dir, me mo pa si trouv li, mwa. Dyazanan Gokul, enn top militan. Wi. Sa kalite inn rann so lavi travay, e li bizin nouri so lekor mem, si marye, to ena Abi Banjo, Abi Banjo, Abi Banjo. Hein. Ena Hakim Amirala. Amirala, koumsa. Hakim Amirala, kan Diab. Wi, mo pa met li, me Hakim Amirala. Sa la ti enn dan ti vilaz ankor, dan ti vilaz Larasinn. Larasinn. Epi dan fon Sennvil, apepre kot soz, leskalie la. Anfin, mo rapel li, mo pou dir twa. Sa la, sa la. Rachid la. Sa de personn la, ou pe dir mwa, de ti Sinwa. Aken Wong. Aken Wong. Aken Wong. Ki kote sa, Port-Louis? Non, non, bon, Aken Wong ti res Quatre Bornes, se pa koumsa. Clément la, li ti anvi al fer dokter. Li, li zwenn nou. Li pas apepre 2 an. Ah, dakor. Dernie, li, to kone kouma li dir? Pou to travay deranze. Dabor, li posib ki li telman konn kiksoz, twa, to ankor kouyon, sa la, mo pe koz 60, 70 la. Wi. Nou, nou, wi, wi, nou bizin rekonet sa. Wi, wi. Alor, li pas dan revolision de me, enn gradie, li dan 1 an. Mintnan, enn zafer ki nou bliye dir. Letan li vini, mo redir, mo pa tro sir, sir mo pe dir. Li vini, li zwenn nou, nou fer enn bann move, nou marse. Li ti anvi terminn so letid, li al. Pays de Galles. Ti enn Pays de Galles. Ala, zot pe koriz mwa, mo bien konpran. Pays de Galles. Me li ti ena enn dernie lane pou fer. Li retourne, li pran enn konze, li ale, letan sa, nou, nou fer travay, kre selil antie lil. Pandan so labsans. Wi. Wi, wi. Wi, li terminn so letid, li travay pou deroule. Nou fer selil partou. E answit, nou fer enn gran reynion dan City of London, bann la vini depi kot zot sorti. Ki li koumsa, ki li lot, ki Amirala, to dir taler la. Wi. Setadir, sa 1 an ki Paul Bérenger pa ti Moris la, travay lor terin, zot ti pe fer. Gro travay la, inn fer, gro demaraz la. Setadir, li pou profit sa apre. Sa enn espes divizion la. Mo krwar, to pou azout enn bout, mo les pa azout enn bout la. Non, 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 mo pa pou sa dir la. Letan pou al dan eleksion, letan Nandlal mor, seki nou Be, enn plas reste enn gardien mor. Be, Paul pou panse ki pou fer, pa pou fer. Be, dir, asize, zot asize pou diskite. Zot dir, be, nou bizin, Paul dir, nou bizin rantre. Zot dir, non. Sa travay ki nou pe fer, rantre. Wi. Zot dir non. Zot dir non, pa dan eleksion, fer formasion. Wi, formasion. Mwa, mo ti manm biro politik sa lepok la. Mwa, de premie dimoun, nou desann dan Triolet. Mwa, de premie dimoun ki desann dan, atann. Politik, sa, to konn fer Triolet la, mo papa, nou zanfan Triolet, li grandi laba, konn boukou dimoun. Mwa, nou bizin desann, nou fer letour. E la, dan biro politik, letan finn propoz non de Virahsawmy, kot li dan so lakaz, ti ena de Virahsawmy, dan biro politik, dan kot li, li ti inpe ezite, me alafin, Bérenger finn konvink li pou rantre sa lepok. Mo dakor ar sa bout la. Me selman sa lepok la, mo gard letan, sa lepok la, Rajaray ti komiser polis. Wi. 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 E ki eleksion pe deroule, de Virahsawmy eli, Paul dir, Rajaray pe asiz dan lekol counting, Paul dir Rajaray, ou pa kapav dir bonom la, li vie, pran pansion, pansion la fini, dir mo fatige koz ar li, pa li kote, li al pou mem li. E la, de Virahsawmy. Mwa, sa ki mo kone. De la, kiksoz gagn bate la. Prakash Babooji. E la, Prakash Babooji rant an senn. Li koumans vinn ar nou. Vinn ar nou, li, dan manifestasion pe desann. Nou pe desann, manifestasion pa bien pou li. Lapolis aret nou kot stasion Terre Rouge. Non, non, Terre Rouge, nou pa dir stasion Rond-Point, pa enn stasion la. Non, la nou pou rant dan sa sime Desforges, pe vinn. Non, nou pe desann, nou pe al pou li la. Manifestasion pe desann, de Virahsawmy fini eli, manifestasion pe desann, nou pe al pou li, nou pe al pou li. E la, zot fer letour pou vinn isi? Non, non, nou pe al fer letour. E la, enn lapolis pe anpes nou pase. Prakash Babooji desann, tap lapolis bate. Li ena enn gran labarb. Li desann, li al kot li, li deraz so labarb. Bann la pa finn resi detekte li. Vwala. Me selman sa ki mo kapav dir ou, zafer la, bann non ki dir, li vre sa. Me selman, mo dir ou, MMM, sa lepok la, pa ti ankor forme. Ti ena bann group de refleksion ki ti ankor la, ki bann la, dimoun, boukou dimoun ki ladan. Sa lepok la, mo krwar, nou arive tan MMM forme, tan MMM forme, me nou rant direkteman dan eleksion dan Triolet. Triolet. Me vre MMM forme, se akoz par lafors General Workers Federation. Wi. Bann organizasion, bann sindika inn fer, sorti Louvre, Labour, so artizan, dan lizinn, sa bann la tou mazoriterman dan lakanpagn, sa bann lezot, dan sindika transpor, sindika, tou sa kalite sindika inn forme. Donk, nou fini nou trwaziem video. E donk, mintnan, mo invit Kriti Govardhan vinn devan pou nou pran enn diskision. Talk show. Kriti Govardhan, mersi ou'nn aksepte pou vini se matin, donk, dan Bagatelle pou nou koz lor tem nesans di MMM e bann diferan variant de listwar, biensir, listwar li zame fix, zame, li pa statik non pli. Ena bann zafer ki sanze, ki bouze, ena bann done ki gagne par moman, bien apre, e bann zafer sanze. Listwar, evidaman, n'est pas une science, ankor mwin enn sians exak, kouma nou dir. Donk, se inpe dan sa lespri la ki nou pe rod konpran bann zafer, e nou pa pou fini konpran. Mo inpe, Junior Joe Walker probableman pou inpe desi, parski nou pa pou kapav reponn boukou kestion, me selman nou lans enn deba e mwa, personelman, mo ti organiz enn forum deba an 2015 a la minisipalite Bwa Saint Angèle. Wi. Ti ena Rama Poonoosamy, ti ena bann lezot dimoun, bann ansien militan, Rama ti pran distans ek MMM sa lepok la. E donk, nou ti koz lor la, me li enn size bien vas. Ena mem Steve Obeegadoo ki la, ena Manen Media ki'nn fek desede, ki'nn travay lor la, ena boukou dimoun, mem Jocelyn Chan la, et cetera. Donk, me nou pa pou kapav definir li tel kel, e mem Johnny Durobacan dan video la, li dir ki mem li, apre enn demi siek, li pa kapav rekolt tou morso e, Exactement. E sa, donk, li konpletman difisil. Donk, nou pou koumans par le komansman. E le gran piblik pa konn ou, evidaman, bann zenn zenerasion pa konn ou, pa'nn tann ou non, e pourtan ou ti enn bann figir fondatris du MMM. Explik nou, dir nou kouma ou'nn arive rant dan MMM, dan sa lekip, dan sa group ki'nn fond MMM? O koumansman, mo bizin dir li, Johnny Giroux-Barcan, Safik Giroux-Barcan, Ram Kissoon, trwa profeser Kolez New Eton. Ti ena enn deba dan minisipalite Quatre Bornes, lor ki Moris oubien kot Moris pou asosie li dan lemond apre so lindepandans. Sa, sete zis inpe apre lindepandans, 68, la nou an 69. Alor, d'un côté, il y avait Monsieur Lesage, depite di Parti Morisien, e Jagatsing, lot travayis. Alor, letan deba pe ale, sakenn pe dir so bout, nou, dan MMM, ti forme, ti koumans bouze, ti koumans deside, nou pe dir nou bizin asosie nou ek Lafrik. Alor, deba la finn ale, ale, dan dernie kou, finn enn gran debandad, finn enn dezord, tourn foul kan, e sa inn fini la. Apre sa, nou regroup nou, apre enn moman, pa toutswit, mo le dir, apre kelke zour. Alor la, sa nouvel la inn fane, ki MMM, sa bann la ki'nn fer dezord. Me sete pa dezord, sete pe kontredir sa ki bann la pe deside. E kouma ou pe mansionn zenn, la nou gagn bann zenn, ti ena Sushil Kooshiram, Koubilas, Girish Balgobin, bann zelev Kolez Rwayal Curepipe, ti ena bann Kennedy, mo pa tro rapel zot nom, pardon, me mo krwar Venu Mootien ti dan Kolez Kennedy. Ti ena bann zelev fi Queen Elizabeth. Alor, tousala, lazenes de 68, post-indepandans, koumans retrouv zot, kouma dir, lafors pou fer inpe kouma sa ki ti pe pase an 68, revolisyon de me, a Paris e dan Lerop. Alor la, nou koumans deside, finn koz lor ki nou anvi fer apre lindepandans. Alor la, Paul Bérenger, bizin koz sa laverite la, li ti an vakans a Moris. Li pe gete ki pe pase, ki pe sirkile, li tande sa bann zafer la. Bann dirizan di Club des étudiants militants a set epok la ki forme, avek Venu Mootien a latet. Sa se listwar. Letan sa bann zenn Kennedy la, Royal Curepipe e bann fi Queen Elizabeth zenn, zot pe diskit lor lavenir de zot pei o nivo HSC. Alor la, lanpler, diskite, asosie, repann bann koze, zot koumans vinn koni. E la, mintnan, Junaid, mo redir, Junaid, Safik so frer e Ramkissoon. Sa trwa la pe travay Newton, zot koumans koz sa dan staff room, dan kolez. Mwa, mo ti bon kamarad Ramkissoon, Ramkissoon dir mwa, ena enn mouvman pe forme, ena bann zafer pe diskite, pe koz sa ki nou bizin fer post-indepandans. Mo ti pe travay Kolez Presidency. Mo'nn krwar dan sa bann zafer la, mo'nn koumans fer bann ti move koze dan mo bann klas, Form 5, Presidency. Alor la, bann ti zenes pe pey fees lekol. Boukou paran mizer. Bann tifi pa pe kapav al lekol, parski bizin peye. De lot kote, tifi la, li, papa la panse li avoy so garson lekol avan, li pa pou avoy so tifi. Alor, le nomb de zenn fi ki koumans res lakaz, apre lexame siziem, par exanp, la pou al fer Form 1, bizin peye. Pena kas. Alor la, boukou sa bann zenn fi la res lakaz. Alor nou, kom zenn, lot ena frer, ser, nou pe trouve, nou ser pa pe kapav al lekol. Paran pov pa kapav pey fees. Ena de garson. Li avoy garson la kolez. Alor, lefi res lakaz. Alor la, lakriz, somaz ogmante. Mintnan ogmante. Enn sel dimoun pe travay, le papa. Mama la res lakaz. Tifi la res lakaz. Mintnan, kouma pou viv? Alor, se te, kouma dir, lamizer ki koumans repann la. Me lide, se bizin kre travay. Le gouvernman de Ramgoolam, zot fer enn lalians avek Gaëtan Duval, mo krwar Debré ki vini fer sa maryaz la. Wi. Alor la, pou lastabilite dan lepei, sa de la donk dakor ki zot bizin travay ansam pou fer mars lekonomi e tou leres. Alor, dan sertenn fason, sa sete enn bonn soz. Bonn soz par rapor avek ki pou vini apre. Alor, kan nou koz 68, nou ale, mo dir bien, sa bann zenn fi la pa ti pe travay. Kriz. Bann zenn garson pe al lekol, sa ki zot paran kapav peye. Lezot somer mem. Alor la, poze sa expann. Me mintnan, kan nou, kouma dir, get, apre 10 an, 15 an, ou mem azordi, nou trouv ki Gaëtan Duval, li fer enn gran travay. Enn gran travay, li pran lekonomi, li fer devlop le tourism sirtou. Azordi, kot nou pase dan Moris, lotel partou, touris plin plin, e Morisien pe viv plito bien. Boukou travay inn kree. Linn kree lindistri. Alor, mo redir li, kikenn kapav kontredir mwa, lindistrializasion, se travay lekip de Ramgoolam e Gaëtan Duval. Me Gaëtan ti ena boukou lide. Alor, mo bizin donn li so pwin. Alor, si nou ena sa kantite lizinn la azordi, e le devlopman di tourism, avek sa kantite lotel la, be, se gras avek Gaëtan Duval. Mintnan, si nou revinn mintnan dan le mouvman, ti ena boukou zenn. Mo fer enn lalis, mo ti pou kontan ki mo mansionn sa bann non la. Kan bann dimoun ki pa'nn mor tann sa bann non la, zot pou kontan ki zot partisip kelkepar, finn ena enn ti rekonesans, ki zot sakrifie zot lavi, 3 an, 2 an, fer reynion, e sakenn pe pey so transpor pou vinn dan sa bann reynion la. Pa ti ena kas. Me boug la, li krwar dan sa ki MMM, sa ti mouvman ki pe forme la. Zot deplase, zot vini. Alor, nou mansionn Junie, Dev, Paul, Safi, Ramkissoon. Ti ena Alan Wong e Aken Wong e Alan Hao Hong. De ti Sinwa. Alor la, mo pou mansionn lemo sinwa, kreol, et cetera la, hein. Alor, Venu Mootien ti, kouma dir, latet sa deba ki mo ti pe koze dan minisipalite de Quatre Bornes la. Pou koz lor Moris, asosie li ar Lafrik. Venu Mootien, li ti enn profeser, li osi? Non, li ti enn etidian. Etidian. Etidian isi. Alor, li ena li. Pli tar, be mintnan, kouma zot trouve la, ena mansion de Prem Nababsingh, Jayan Katari, Zil Piran. Alor la, Jayan Katari ti la o tou debi, koumsa? Zot, be, mo bizin dir sa osi. Sa, se bann boug ki ti pe fer reynion aswar, dan nwar. Ti ena represion, ti pe met dife lor nou. Kan SODEC pe dir fer reynion la, nou fer reynion dan karo kann, dan bor larivier, parski lapolis deryer nou. Alor, bann la ti pe travay, zot gagn pin, zot pa tir latet avan. Alor, zot pe reyni aswar, zot pe diskit planifikasion, ki program ki MMM pou amene. Alor, mo redir, se trwa la, e si mo bliye kikenn, inpe, eskiz mwa, sa se trwa latet ki ti ena bann lide. Mintnan, mo redir li, sa se premie magazinn di MMM. Alor, premie magazinn di MMM, sa trwa M la, mwa, mo ti artis, mwa, mo ti kre sa logo la. Alor, si mo'nn gard enn kopi pou mwa, mo pa kone bann lezot militan, vre militan ki'nn gard li, oubien ki gagn 56 bann ane. Alor, mo pe dir, sa, sete le premie logo di MMM. Se pa leker. Donk la, kanmem, ou amenn enn dimansion ki le gran piblik pa kone, ki mem le piblik koneser petet pa kone. Pa pou kone, wi. Donk, ki MMM, so premie sinbol, sete pa leker. Sete pa leker. Mo pe redir li ankor. Mo pe remontre li lor lekran. Ok. E so kouler, e so kouler... Non, sete blan nwar mem. Blan nwar mem. Dakor. Pa ti ena sa bann mwayin la. Dakor. Dakor. Me, ok. Me donk, premie kouler MMM, nou kapav dir li ti mov kanmem. E li'nn res mov. Mo pa nou swazir mov, wi. Dakor. Mintnan, lerla, letan pase, nou pe fer travay kouma SODEC inn dir, nou pe organiz bann ti selil, nou marse, nou reyni, partou, partou, inpe dan Moris. Alor, nou marse, nou deklase an enn group, enn group de 10 dimoun. Savedir Safik, et cetera, et cetera. Answit, Aken Wong, Alan Wong, Kritik Gobardien, momem, ena Koubilas, Kousiram, ena Balgobin, sa se bann la. Me bann ki ti dan planifikasion, pa ti vinn ar nou. Ok. Alor, zot, zot ti bann koko, kouma dir, pe reflesi kouma nou pou diriz lepei. Ok. Me lerla, Paul pran konze 1 an, li al pou terminn so letid, kouma kikenn ti dir taler la, Lirlann. Pei de Gal. Pei de Gal, pardon. Pei de Gal. Li fini so letid, li vini, lerla li revinn Moris, la li, kouma dir, reintegre le MMM. An atandan, dan so labsans, nou group de 10, 15 nou ti ete, nou bouze an group. Nou al partou dan bann vilaz. Dimoun ki trouv nou pe marse an group, vinn zwenn nou, me ki sa bann la? nou fer, nou... Me pa ti ena represion lapolis, pa ti ena represion, kouma ti apel sa lontan? SSS, nou, SSS, wi. Wi. Me ti vinn inpe pli tar la. La, zot pa ankor kouma trouve, kouma nat dan koudvan la. Deza nat pou dan koudvan, lerla ki pou ena lamerdman la. Ok. Alor la, nou ti pe bouze. Alor nou bouz, mwa, mo ti pe travay Kolez Prezidansi Curepipe, zis pou koz enn ti bout inpe lor mwa. E mo'nn travay part-time Kolez Prezidansi Rivière des Anguilles. Wi. Alor la, mo... Sa ki ou ti involve dan lesid, koumsa? Exakteman. Dakor. Alor, kan mo ti dan lesid, bann la ekout mwa, e dan lakanpagn, dimoun mizer, e boukou labourer mem. Alor, kan zot tann mwa koze, nou pou fer sa, nou pou fer par isi, par laba, zot kontan. Apre sa... Me ki ou ti pe koze, kreol, sa enn tipe Bhojpuri osi? Non, mo pa ti... Non. Kreol mem. Zis kreol. Pa Bhojpuri, me mo ti konpran Bhojpuri bien. Wi. Alor, bann la pe koze. Boukou dimoun koumans groupe zwenn nou. Alor la, mo pou mansionn kelke non. Mo redir, sa bann non la, sa bann dimoun la finn fini desede. Ena Girdhar Gokhool, li res isi Rivière des Anguilles, Tayak. Ena Abi Banjo, so non ti mansione dan pandemi, le tip ki mor. Apre sa, ti ena Bora. Bora, li inpe lot zistwar. Li ti vinn manager CNT. Me Chris Bora, la. Chris Bora. Dan bann sirkonstans ki nou kone. Amirala, Kan Diab. Apre, mo pou mansionn se de non la ankor, ki vinn bien apre, kan Paul inn reintegre, finn ena inpe dibri, e, kouma dir, karay la pe bouze. Alor, mo bizin rakont sa enn zistwar, sa enn kou la. Wi. E kelke... Non, me ki dibri ti ena kan Paul inn revini? Setadir, diskision, li pa dakor ek sa ki nou pe fer. Oh, ok. Nou bizin al inpe pli lwin. Ok. Alor, Swadek inn koz eleksion. Wi. Me letan pe koz eleksion, Dev ti ar nou. Dev, tou ar nou, nou pe al par group. Savedir nou pe kre bann selil avek lide ki nou pou fer formasion, le tip pou konpran kot nou pe ale, nou pa pe al dan eleksion kareman. La, enn depite Travayis mor Triolet. Wi. Enn parsiel pou bizin fer. Wi. Alor, pou fer le parsiel la, Paul ti fini rant dan Moris. Alor la, gagn konfli la, bizin rant dan eleksion. Bann Jugnoo tou sa dir, non, nou pa ankor pare pou zot. Pena som ase mem pou poz kandida. Me nou pa, les zot, les zot parsiel. Paul insiste, nou pou bizin rant dan sa parsiel la. Alor la, Dev pa ti retisan. Donk, kan ou dir Paul ti insiste, savedir li ti deza ena enn lanpriz lor lorganizasion la? Anfin, ti partaze, me li koumans gagn mainmiz lor la. Ok. Li ti ena bann lide. Mo redir, mo fer referans sa ki Swadek pe dir. Li enn boug ki travers dan la révolution de mai en Europe. Mai 68, wi. Wi. Me li konn boukou zafer. Apre, li finn vinn enn adilt ki pe frekant lezadilt. Nou, inpe dikal kouma nou ete. Nou pa gagn expoze de sa bann zafer la. Ok. Enn ti lil, ou nou onte pou koze, pe koz kreol, pena konesans tro mem. Pa ti ena internet sa lepok la. Alor, Paul insiste ki rant dan eleksion. Kisannla ki propoze, pe rod enn bon kandida la, trouv li sa dan Dev. Wi. Dev retisan o komansman, apre li aksepte. Alor, rant dan eleksion, sipoze kan Triolet, eleksion, mo pa konn le nom de ladverser ki ti poze, me Dev kas pake. Dev gagne. Li eli, li pou rant parlman. Alor la, enn ti bout lor Dev, li finn deside normal, Dev pe bizin al parlman. Alor, nou ti sipoze pe koze, to pa bizin abiy kouma bann la mem toultan, met kravat, par isi, par laba. Alor la, Dev pe al parlman, li dir, bann la pe dir, be to pou met kravat la, to met kostim la. Non, li met, kouma apel sa? Sa bush shirt, bush shirt, wi. Met bush shirt, alor li rant dan parlman. Alor la, sa enn espes, kouma dir, kasir la. Bush shirt ki enn abi plito kolonial, ofet. Mo pa bizin al lor la. Me la, kasir la koumanse. Wi. Alor, pou rant dan eleksion, pe bizin al parlman. Me nou, ti dimoun, nou pe dir nou pa pou pran antre. Be, nou inpe desi. Me group la pe fer. Non, zot ena bann desi, se bann dimoun ki pa ti anvi rant dan eleksion. Exakteman. Lerla ki zot fer, zot? Bann sa ki pa anvi ale, zot swiv touzour. Zot pa'nn tro swiv. Wi. La, me la, bann premie sesion koumanse. La, fer enn reynion minisipalite Rose-Hill. Mo pa pe rapel le nom de deba, me boukou dimoun ti vini. Ti ena bann zenn, kouma mo pe dir, kolez, e akote, bann tifi osi ti koumans zwenn nou. Zenn fi de kolez, fi, hein. Alor, parmi lafoul dan lasal de fet, Plaza, wi, nou ti pou fer sa, organize. Alor la, inn met sez, inn met tou, bann dimoun ki anvi kone pe vini. Ti ena enn bon nonb de fi de Queen Elizabeth. Be mintnan, represion pa ti koumanse koumsa, me la, ti ena bann taper. Ti ena enn lot, ti ena kote taper, ti ena la. Enn kou, enn kou, ti finn tann bann kanon eklate dan sal de fet Rose-Hill. Panik. Tou sa tifi la bizin sove, wi, bann zenn osi. Wi. Wi. Bann zenn la osi, bizin eklate. Le branle-bas. Wi. Tou fonn. Me apartir sa, la, kouma dir, tou inn kale, represion koumans tap for, e pa kapav fer reynion, e enn moman done, finn aret boukou bann militan. Mo krwar zot inn pas enn an an prizon, mo pa tro sir lor la. Enn an, wi. Enn an an prizon, e apre letan zot inn sorti, kouma dir, boukou, kouma pou dir sa? Kiksoz inn kase avek zot. Kouma dir, riger, viger, sipozeman nou krwar ladan. Ou'nn konn de pre Vidoula e Prem Nababsingh alepok? Inpe. Donk, ki zot rol ti ete veritableman? Li paret, kouma dir, zot nom site souvan, me kouma dir, nou pa tro kone. E mo bizin dir ki la tout premie personn ki koz avek mwa pou ekrir, alepok pa ti ankor ena video, tou sa pa ti pe fer lor internet, ti pou ekrir enn liv, se te Prem Nababsingh ki ti kontakte mwa an 2011. Dakor. 2011, Prem Nababsingh ti kontakte mwa, ti vinn get mwa, anfet. E li ti anvi, parski mo enn publisher osi, donk ti anvi vini pou ekrir listwar du début du MMM. E mo rann li enn omaz, anfet, zordi, parski malerezman, mwa, mo pa'nn kapav fer li, nou pa'nn kapav fer li. E mo'nn invit Vidoula vini se matin, me pou de rezon de sante, pa'nn resi kominik ar li. Donk, me mo ti a kontan kone, kouma dir, bann, ki zot rol ti ete exakteman, parski souvan, kouma mo dir, nou tann zot nom, me nou pa tro kone. La, Swadik Pirali inn dir, nesans MMM inn pran dan lakaz Prem Nababsingh, me zot ti bann dimoun ki ti pe reflesi lor planifikasion, tousala. Zot pa ti lor terin. Zot pa ti lor terin. Sa definitivman. Me Prem, Vidoula, so madam, mo redir Zil Piran ek so madam. Wi, Betty. Betty, ena Diane Katari. Me sa bann la ti pe zwenn, zot pa ti, kouma dir, dan lalimier du MMM. Dakor. Dakor. Me finn ekrir, mo pa kone ki, malerezman, mo pa'nn lir liv ki li ekrir, me mo krwar, mwa, mo pe koz seki mo kone, parski mo'nn viv li. E Me ou mem, Kritiko Burdon, ou'nn res dan MMM, ou'nn swiv MMM, ouswa ou'nn kit MMM? Non, bon, nou'nn koumans kile. Mo'nn kile, mwa. Mo bizin dir mo'nn kile, apre mo'nn al fer mo letid. Mo'nn al Kanada, mo'nn al fer mo letid. 73, mo'nn kite, mo'nn parti. Mo'nn al pas 4 an Kanada, mo'nn retourne, mo'nn repran mo lavi. Mo profeser desin, mwa. Dakor. Donk, ou pa dan politik zordi? Mo swiv, swiv, wi. Wi, me ou pa manm. Non, non. Ok, dakor. Me enn ti bout lor sindika, mo kapav koze? Wi, sindika, wi, biensir. Me lerla, sa bann koze ki nou ti pe koze, travayer bizin organiz limem, pran kont, pran labar de so sindika. Alor la, nou pe koz avek bann labourer, travayer CEB, kouma nou ti mansione. Alor, sa sink pilie la, sete labourer, le transpor, CEB elektrisite, le por. Li fer kat plito. Alor la, koumans organiz bann la, bann la dakor ki bizin sanz fason de fer. O por, ti ena enn nome Eliezer François, li ti pe okip le por, me la, finn ena konfli avek lafason de fer de Eliezer, pena nanye de mal, mo nek pe koz so nom, e lakasir o por arive, lerla zot nek trouv enn nouvo negosiater. Alor, Paul pran labar avek enn asosie, enn doker mem, ti apel Perrine. Wi. Aurélie Perrine, si mo pa tronpe. Aurélie. Alor, la, sa vini, mintnan, labourer, Shafik inn sakrifie so lavi pou kre sindika de travayer labour. Ki Shafik ou ve dir? Shafik Diego Barkam. Wi, dakor. Alor, la, mintnan, mo bizin retourn lor sa la, sa deba dan minisipalite la. Letan sa kanon la eklate, pagay, tou sove. Ena dimoun inn telman bouskil par isi, par laba, ena tonbe, tifi, tou sa, blese. Mintnan, apartir sa, Unit ti deza prezan dan sa lasal la, li bizin kit le lie. Zot al rezwenn dan zot plas kot zot pe viv. E apre mir refleksion, bann la inn trouve violans pe koumans tape, be, pa pou kapav sirkile, fer saki zot anvi fer, be, tou inpe molo-molo. Tikou, tikou, zot inn res mem, me kouma dir, pa'nn relanse. Me otour sindika zot inn vini. Alor, Girdjana Gokool, Girdjana Gokool avek Shafik Diego Barkam, zot ti tre responsab de travayer labourer. Marse antie lil. Traverse al partou dan lil. E sa enn kote, nou ti ena Amina Ramjan, enn parmi ki mo rapel, ti ena ankor, li finn organiz bann travayer kontroler, sofer dan transpor. Transpor. CB ena Vela Vengaro. Li enn top boss li. Li enn latet dir, li konn swiv zis laliny, ou pa kapav fer kata-kata, si pa dir nou parti, nou ena enn laliny drwat, nou pe ale, li pou sa li. Ziska li mor, li krwar dan so persepsion de ki li anvi. Azoute a sela, ena enn boug apel Permal, apre, mo redir li, sa boug la, mo pe dir li kareman la, li apel Amik, mo pa konn so nom. Sete enn tenor ankor. Krwar dan lalit de travayer e ki zot mem bizin kontrol zot lie de travay. Dan CEB, sa? CEB. Apre, le por la, malerezman, le por la, mo pa tro kone, mo konn inpe zis seki mo'nn koze la. Dakor. Ok, me mersi boukou, Ricky Goverdon. Ou revinn. Li lor, nou lor lekran la? Non, nou lor lekran la? Nou pou ena enn sesion kestion-repons apre. Nou pou ena enn sesion kestion-repons. Boug ki zour nou plis, Jimmy Gobin, kan nou pare, kan nou pe fonse. Landerne kou, li koz boukou, me Paul, li pa lor lekran la, hein? Non, ou live la, ou an direk la. Non, mo pa le dir sa, pou ale, pou zafer. Mo dir, mo ankor lor lekran la? Ou live la. Non, mo pa le sa paret piblik, se pa ki YouTube, non. Me Jimmy Gobin, so ti frer ti avek nou. Wi, me si ou pa le koz la, il fale pa ou koze. Il fale ou arete. Parski ou pe record. Nou kapav koze apre, an aparte. Nou kapav koze apre. Ok, mersi boukou, Critical Burden. Mersi pou letan, mersi pou partaz, mersi pou bann video, mersi pou sa dokiman la, pou make sure ki omwin nou kapav fer enn kopi, omwin foto, nou garde. E mersi boukou. An tou ka, li enn bann temwagnaz de premie me, nou kapav dir. E donk, taler, petet nou pou ena lokazion, sertin dimoun poz ou kestion, evantielman. Mersi. Ok. Mersi boukou. Mersi, wi. Good. Thank you. Ok. Wi, tiens. Yeah. Nou ena Désiré. Dakor. Ok. Nou ena Désiré Carré ki pa la, ki pa ankor vini. Bon, ok. Inn vini, bizin ale. Donk, Arun. Wi, Kevin Scotty pe vini. Sa fer ki petet ou kapav vini pou... Asiz. Ok. Shafik Mangoo, ou a linisiativ sa rankont la, sa bann diskision la, zordi, ou'nn koz sa, ou'nn resi gagn video de Nuit du Roubarkan. E dimoun pa konn ou, le gran piblik, dimoun petet lir ou, trouv ou enn tipe lor Facebook. Me kan ou'nn zwenn MMM e kouma ou'nn zwenn MMM a lepok? Zame mo'nn MMM, ni mo pou MMM. Militan. Pwin. Kan ou dir mwa militan, mwa mo konpran militan, li milite. Li pa dan le sistem. Pa parey. Mo'nn grandi dan enn fami, kouma Kriti dir ou, enn parti ti'nn retisan, enn parti ti'nn reste. Kan ou kotway Désiré Carré, inn vini, inn ale. Kestion de. Non, me kouma ou'nn interese ek sa group la, ou, parski ou ti parti di group kanmem. Pa di group MMM. Pa di group MMM. Club des étudiants militants. Non. Okenn parti indepandan. Mo'nn militan, mo'nn kotway les uns et les autres, tou sinpleman. Ki'nn ena enn ideolozi, ki'nn ena enn konba, ki'nn ena enn kontinite. Nou ena Steven Obeegadoo la, vander. Kriti Gobardhan, vander. Junie Durbachan, vander. Raja Pillay, vander. E finalman, ena tou vander ladan, misie. Kouma Kriti dir ou, enn parti inn rekile. Kifer zot inn rekile? Dan MMM, li split an trwa. Ou ena enn parti intelektiel, kouma Kriti, kouma Junaid, kouma Tirat, kouma enn ta, enn long lalis. Parmi nou ena zordi ki konseye, vis-premie minis, premie minis. Lot sitie dan tel pos, lot tel pos. Sa enn M la, li ti gide par le gro bra. Lot gro M la, li ti gide par le zintelo. Lot M la, li ti gide par enn mixaz de sa e sa. Le de. Seki pa'nn kapav siport le gro bra, out. Enn tipe kouma Hervé Masson, manu militari, par kole maye met deor. Nou dakor, Kriti? Ou ena lot brans d'intelektiel. Ou ena boug kouma Tirat Ramkissoon, ena sek sot trwa kar la. Pe fik sot aba an traver an tout sinplisite. A bien vwar dan nou langaz kreol, nou, nou kapav dir, be, sa enn ti sote de boug la. Sa sinplisite militant la. Sa kontribision la. Kan nou dir militan, se sa. Panse, ki'nn interes mwa ek MMM, mo gran frer inn dan loto kan Azor pe mor. Inn dan loto, Farid Matar inn perdi so lavi dan, inn rann so lam dan lame Saïd ek Désiré, Dokter Moussan. Kan ou viv dan sa fami la, ou'nn kasiet anba lili ek enn boug kouma apel Paul Raymond Bérenger, ou pran kont, be ou adolesan, pre-adolesan. Ariv enn bann sirkonstans la, ou lavi ou pa pran kont. Me, kan ou asize, ou reflesi, ou fer enn refleksion. Toultan dir, be non. Konn fer diferans ant militan e MMM. Kisa militan ki kapav dir li ena lavwa, lagrann vwa ouvert la, nou dan reynion Komite Santral MMM, Steve Obeegadoo kapav dir, Kisannla kapav leve dir, "E Paul, ki kouyonad sa, Paul?" Kouma? Gagn drwa dir sa kritik? Ay. Alor, parmi bann ki vinn ouver laport la, sa pa bizin, enn sign de tet korek sa. May pa kole met deor sa. Militan ti pran lesans dan enn ideolozi, nou, nou ti krwar dan enn vizion. Parey aster la nou pe dir la, be ki pou arive pou nou zanfan dime la, 2060, 75? Pa ou vini ou dir non. Mo kone ser sintir manz patat. Zordi nou apel li Misie Patat. Sa konba la, kan inn arive, inn ena enn bi, inn ena enn zafer. Le bi ki nou la zordi, li sinp, se kler. Kan nou koz le gran MMM, nou konn zis enn diktater. Paul Bérenger. Mwa, seki mo'nn aprann dan mo ti lantouraz militan la, nou tann bann kouma Giriraj Anand Gokul, Kirat Ramkissoon, les X, les X, kifer nou zame inn rann omaz a sa bann militan la. E ti tris pou dir ou, 2021, 50 banane Farid Matar inn desede, inn asasine. Bérenger toulong so lavi, Farid Matar, Farid Matar, Farid Matar. Enn fler roz, li pa gagn letan al poz kot li. Li bizi. E tou le 1er me, MMM pa depoz enn zerb kot Farid Matar? Misie, mo dat laniverser, 12 mars, mo vinn kot ou le 25, mo koz ou toulezour, enn tipe kouma nou dir, swa li ki'nn koz azour. Ena boukou non nou tande nou, me zame nou retande. Kouma nou dir, kominalis siantifik ki Bérenger souvan site, ki so dorizinn sa? Les faces cachées du MMM. Ou pa kapav pran enn boug kouma Hervé Masson, enn intelektiel kouma Hervé Masson, may pa kole ou met deor. Tret. Ki Hervé Masson ou pe koz? Hervé Masson per. Senior. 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 Ay, me malerezman, lepok bann strik pa ti kapav tro may pa kole met deor, ena media, ena fotograf, ena tou. Kan militan pe pran nesans, dayer, mo nom Shafik, se par rapor a Shafik Zirou-Barkhang, ki se enn long relasion familial, hein. Sete bann zenn, mwa, kan ou vinn dir mwa enn liberater, enn militan, mo trouv li inpe drol ki dan enn pei kouma Moris, kouma Johnny dir ou, dan tou sa, sorry mo lexpresion, vilgarite, mo bon direk, dan tou sa malbar, laskar kreol, katolik, sino-morisien, blablabla, blablabla, ki ena la la. Me kifer pa ena Masson? Kifer pa ena Guy Darifat? Kifer pa ena Le Rivalan? Kifer pa ena Le Commarmond? Inn ena zis Bérenger. Kifer pa, mo pa kone mwa, enn lot blan. Non, me ou mem, ou kit lorganizasion, ou kit... Non, mo pa ti dan lorganizasion la. Volonterman, mo kouma enn vag inn trenn ladan. Dakor. Me selman ou ti ena bann... Kifer mo dir ou sa, mo redir ou. Mo fer ou enn refleksion. Kan ou kamarad so latet, so laservel inn eklate dan ou lame la, ki ou trouv kiksoz, ou konn kiksoz, ou konpran tou kiksoz, me ou pa gagn drwa koze. Eski ou kapav dormi, latet trankil? Kan ou sarye ou frer mintnan, ou gran frer lor ou zepol, Paul, koz sa dou. Korek sa, e ben, sa, aret bord ou. Non, nou pa apel militan sa. Nou apel diktatir. Ki'nn koumanse kan enn boug kouma Saïd Mangrou dir ou Bérenger, sa enn diktatir sa. Enn diktater sa. Le mo diktater, mo ti dan sinkiem, mo ti aprann sa mo la. Saïd Mangrou, inn dir sa dan ki lane apepre, hein? 70, 69, 70, 71. Li ti montre ou lor so ti lalis la. An arive, ena Junid, Safik, Désiré, Saïd, Kassam Zoulou. Ena sertin nom ki nou tande. Sertin nom nou pa'nn tande zame. Kan ou dir militan, ou ankor krwar ladan, la, dan lezane 80, nou ti pe sant bann sega kouma krapo kriye, nou ti ena enn vizion. Zame enn dimoun inn vinn dir ou dan MMM, enn boug kouma Sidney Selvon, li'nn refiz rant kom best loser an 1976. Sa ki vinn dir ou sa? Personn pa pou vinn dir ou sa. Kan ou zwenn ek enn boug kouma Bhai Gowreesunkar, ki'nn donn kor e am e so lavi, so finans diblan kapitalis malbar, li vinn tourne malbar. Pou MMM, pou Bérenger. Dayer, so loto AMAR16, se Bhai Gowreesunkar ki'nn donn Bérenger kado. Sa ki'nn koz Bhai Gowreesunkar dan MMM. Tou seki pa'nn dakor ar diktatir Paul depi 71, Saïd, pran li enn kont, Saïd, Désiré, fou deor. Kan ou asize ek enn frer, ou koz ar li, ebe, kone mo dan parmi. Ou trouv li inpe komik, inpe lironi. Sa zistwar kirye ki MMM la inn vini an 90. Exactement le jour de l'enterrement feu Hervé Masson, per. Nou sort simitier, sa politik pa. Ou konpran, kan nou dir dan nou zargon kreol, Bérenger ti enn vas pou tir dile, be nou tir dile, korek sa. Amenn tir dile. Ay. Le kirye, se ki enn boug kouma Bérenger absan dan enn lanterman Hervé Masson. Sa ti fer enn gro pwin dinterogasion. Se apartir de la ki mo interes mwa enn tipe plis a politik. An 90? 90. Wi. Pou mo refer ou enn lot refleksion ankor, ki lintere enn premie minis pe ale dan so loto, bodyguard, blablabla, blabla, enn boug inn sou, inn tom dan kwin lari la, inn sou, inn tom dan kwin lari, inn devie anba lao la. Ki lintere enn premie minis ena pou vinn get sa boug la? Lev li met dan kwin, kit li lot kote sime laba. Enn zafer deryer, misie. Enn zafer deryer. Ale koze. Nou aprann koze, nou koze, nou rakonte. Me, Shafik Mangoo, a enn moman done, ou ti enn refizie politik an Frans. Refizie politik ki fer? Parski Ofisielman. Ofisielman. Refizie politik, 1990, mwa e Saïd nou ti vinn refizie politik. Sete swit a la komision danket Azor Adélaïde, ki nou revinn an 71 ankor. Mo dir ou li fasil pou dir li, trouv li komik, kan ou pe sarye ou gran frer, enn larmwar sink batan la. Ou al kit li lakaz. Boug la, li, li bizin nway letou dan labwason. Li bizin nway letou. Kifer? Pa ti konpran sa, me apre nou konpran li. Apre, kan nou interes nou ar politik, nou dres enn bilan. MMM. Zordi nou kapav redres bilan. Kone an lexperyans, nou pa kapav tro zis. Zour politisien, ki li Ramgoolam, ki li Bérenger, Duval, Jugnauth, blablabla, Obeegadoo, Ganoo, tou, nou pa gagn drwa zour zot. Pa gagn drwa. Premie zoure, nou bizin zour sa pep la, sa bann bourik 1.2, 3, 4 milion la. Nou ena, zordi nou ena intelo, nou ena siper intelo, Harvard, Middlesex, komie liniversite ena dan Moris, komie gran, gran firm ena dan Moris. Me kan ou'nn al an Frans, Shafik Mangoo, sa mo revinn lor ou parkour, an 90, de la kan ou'nn retourn Moris? 98. 8 an apre. Mo ti ale 87. Pou sey ale. Mo'nn deza retourne 89, par rapor a komision danket. Ou ena enn mama dan ou lakaz, ou ena enn frer, ou ena enn ser. Komision danket lor Azor Adelaide. Ou pe zwe ar dife. Ou fami an danze, ou bizin protez ou fami. Parey mwa, Beranze dir ou, enn video mo'nn trouv sa lor internet. Pa vinn zwe ar mo fami, seki kone, kone. Mwa, mo dir parey, pa vinn zwe ar mo fami. Seki kone, kone. Me se Paul Bérenger ki fer ou gagn sa stati de refizie politik la. Wi. Ou kwinse la, ou bizin done la. Sa komision danket la, sa aret, mo aret ou. Sa komision danket la, sa aret, mwa, mo al kit papie lakour. Ki'nn marke lor sa papie la, ziska zordi, zame mo'nn konpran. Sa li finn ekrir sa. Li pa kit sa lakour, ta. Pa'nn konpran ki li'nn ekrir. Enn fwa mo ale Gaëtan Duval. Sa mama ki'nn sorti la, deor ziz la, kot Asraf Konai, tou lemem la. Ti mo al trankil. Sorti deor, trouv Désiré Carré, lot, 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 Paul vini, lot, lot. Zot fami an ze la. C'est de la mafia, monsieur. Kan Swadik Pirali, Saïd, Désiré dir ou, kan ou rant dan kanpman Tamarin, le 70, 71. Sa pir lerb bourik. Ki ou pe vinn dir mwa lerb bourik, mwa? Depi zanfan, mo'nn aprann lerb bourik, mwa, misie. Zordi nou bann zenn ki pe fime la, se sa militan? Militan, kan ou'nn vann nou pei. Sorry, misie, mo aret ou. Mari militan. Nou analize militan 56 bann ane apre zordi. Mo donn ou li prev, noir sur blanc. Bann, le mot exact, bann ki ti an avangardis, zot finn fini trouv li 1970, 71, 73, dizenn demisione dan MMM. Dizenn. Mo prouv ou li noir sur blanc, listwar sa bann avangardis la. 76, enn parti pran nesans, amenn 28 ou 29 eli. Sel kont tous, 28 eli. Super, mari militan. Me ki obzektif sa evenman? Se ki nou rann omaz, nou rann omaz a sa bann vie ki zame nou'nn tande la. Li kapav koz MMM, inn tann zis Paul Bérenger, Paul Bérenger, Paul Bérenger, Paul Bérenger. Ou vinn dir mwa enn boug sindikalis, mo temwin. Vakwa Transpor, lagrev Vakwa Transpor, mo temwin. Enn boug, zis li ki blan dan parmi la. Alor, reflesi ki mo dir ou. Zis li tousel ki blan dan parmi la. Vakwa Transpor isi la, lor trotwar la. Met dan kwin la, bann pran ni sa, pran plezir. Gilbert Lamoureux, li ankor vivan. Ti blan, ramas enn ti kap Yoplait ki'nn ramase dan kwin lari la, li ramas sa delwil mazout la, la. Gilbert, to kapav bwar 50 roupi. Kan nou pe dir 50 roupi, 1978, misie. La, nou pe koz 10 000 roupi la. 10 000 roupi, gagn Royos dan kwin lari la. Enn kap 50 roupi. Lamizer fer ki Gilbert Lamoureux bwar li pou gagn sa 50 roupi la. Sa ti blan la, inn vinn defann sa bann nwar la. Mo temwin. Kan ou get GWF, biro sindika, ti parmi nou bann terin ki nou badine, zwe kanet. Nou pou bizin Mo redir ou, mo redir ou, mo redir ou. Kan ou trouv travayer transpor met panzi lor pie longann la, se sa militan. 82 vann pei la o kolon. 57 milion. 92, pansion parlmanter. 95, fer nou dans a la Macarena. Ki nou vizion? 2000 a lizraelienn, vann pei la. Bann apel sa investiser. Nou teritwar osi gran de fwa ke Lafrans. Si lor sa ti pwin ter la, ki ou rod investiser, ou vinn dir mwa investiser, lekolon inporte de Sidafrik, Langleter, Lamerik, ki ou pa rod investiser lor tou sa teritwar la. Nou bizin pey enn liv pwason 250, 300 roupi zordi zour. Nou pe rekoloniz lepei. Lebi se rann omaz a sa bann vie ki pa ti dan sa program la, revey sa bann zenn ki pe leve, bann etidian iniversiter. Parski toultan, zot lavenir, li konsern zot, li pa konsern nou. Dakor. Pran lexanp lor sa bann vie la. Kifer zot pa'nn swiv sa bato, kouma nou dir, le kolonialism. Dakor. Inn ler pou sort ladan, tou sinpleman. Dakor. Mersi boukou. Nou remersie sa bann vie la ki'nn pans nou, ki'nn fer nou ariv ziskisi, dan sa mond modern ki nou pa ti atann la, ki zame inn tann zot. Le bi, se sa. Nou pa kapav tann zis Bérenger kan nou koz MMM. Dakor. Ok? Nou pa kapav koz zis X, Y, Z, enn fami, enn dinasti, enn tipe kouma ou koz Parti Travay, se pa zis Ramgoolam. Bien sir. Kan ou koz PMSD, se pa zis Gaëtan Duval. Bien sir. Nou pou bizin arete la, malerezman. Mersi, Shafiq. Mersi boukou. Mersi. Ok, mersi boukou. Donk la, nou trouv Met Haroon Koothawaroon vini. Donk nou invit li so trwaziem intervansion d'aujourd'hui. Sa va? Mersi. Mersi ou'nn aksepte nou linvitasion azordi, Met Haroon Koothawaroon. Avek plezir, donk, wi, nou akeyir ou avek gran plezir e ou la donk pou koz ki'nn arive Zenèv, o Nasion Zini, sa plint la, si mo kapav exprim mwa, konsernan laz de la pension de vieillesse, kouma nou apel li Moris, ki'nn repouse a 65 an. Si ou kapav dir nou brievman, mo kone lor enn radio resaman, inn fer eta de tou sa prosesis la. Me brievman, eski ou kapav dir nou ki'nn arive Zenèv e kifer inn al Zenèv pou koumanse, e ki'nn arive Zenèv e ki nou pou expect, ki outcome nou kapav expect? Ok. Premierman, mersi pou linvitasion e nou kanpagn dexplikasion kontinie. E mersi pou linvitasion azordi pou nou kapav fer le mesaz pas inpe, avek enn lodians inpe pli elarzi. Pli inportan, lakestion ki nou bizin poz nou par rapor a nou demars, se nou ti ena plizier platform ki ti disponib a nou, me poukwa Zenèv? Pou koumanse, ti ena, o Zenèv, ti ena Dev Kissoondoyal, ki inn amenn enn plint o Nasion Zini, e li'nn fer sa demars la le 28 zilye 2025, sa lane la, e nou'nn gagn invitasion pou vinn exprim nou, pou vinn prezant nou doleans devan le High Commissioner for Human Rights, ki se trouv a Genève, Palais Wilson. Tre inportan, le kad, se lapansion vieyes ki sorti 60 an, inn vinn 65 an. Lapansion vieyes ti, pandan enn bon bout tan, 60 an, e zame li ti means tested. Means tested voudre dir ki zame nou ti bizin montre ki dimoun la pa kapav soutenir limem. Se larezon pou lakel ki nou pe donn li enn pansion. E sa, nou'nn gagn nou lindepandans an 1968, me lapansion ti fini koumanse an 1950 e li ti vinn universel Basic Retirement Pension an 1958. Pli interesan, kan nou'nn ale, nou'nn al Zenèv, nou'nn al ek sa backdrop la, kot nou'nn prezant nou ka. Premie soz ki mo pou explike, se kwa lapansion? E dayer, nou'nn koz li extensively, enormeman, dan Top FM, kot nou ti ete mardi. Wi. Me pli inportan, nou bizin konprann kiksoz. Premierman, se ki nou pe lager. Dezieman, kot nou pe lager. E trwazieman, kifer nou bizin al Zenèv pou fer sa. Ki nou pe lager, ofet, ou pou trouve ena enn de kes ki'nn rantre. Mo pa pou rant ladan parski li deza sub judice. Yeah. Me pli inportan, ki nou pe lager, se enn pansion universel ki sorti 60 an vinn 65 an. Se pa enn pansion prive, se enn pansion done par Leta, sibvansione par Leta, sibvansione par larzan de kontribiab. Bann lezot plint, zot ena lor lakonstitision. Nou tre dakor ki lakonstitision dat de 1968, e se ti enn model Westminster ki nou ti adopte. Me pli inportan ki sa, se ki an 1958, kan li ti vinn iniversel, nou ti al, apre 10 an, nou ti al dan enn batay Independence Party kont so adverser, eski nou bizin gagn nou lindepandans ou zame. Alepok, feu SSR ti gagn boukou presion, ti gagn boukou enn kanpagn ki dir ou ki Moris, nou pa pou kapav soutenir noumem, sirtou enn welfare state, nou pa pou kapav soutenir noumem, e nou pou bizin fer bann konsesion apre. Alor, se pou sa ki pa vot pou lindepandans, vot kont lindepandans. E seki inn arive par laswit, SSR ek so Independence Party, so IFB, so CAM e tou, zot inn gagn mandate 60% ki dir zot non, al de lavan. Ti ena enn konfians ki ti etabli sa ler la. Lakonfians ete kler ki a okenn moman pa pou tous welfare state. E welfare state, sete enn kiksoz, sete le parfum du jour, sete lord du jour, e tou dimoun, nou ti enn leta ki ti pe vers inpe kote le sosialism, kot nou ti pe dir ki nou bizin pran kont nou bann ene. E ti ena Stanley de Smith ki ti fini dir nou ki nou pa pou kapav soutenir noumem, parski nou ti enn pei ki ti ase mizer alepok, nou ti ankor dan nou lindistri primer, setadir kann e tou. E nou pa ti pou kapav soutenir enn welfare state. E malgre tou sa, nou'nn vot, nou bann gran dimoun inn vot pou lindepandans. E petet, si pa ti ena sa welfare state la, petet nou pa ti pou ankor gagn lindepandans. Sa vot la, nou ti pou perdi li. Me kan nou pe koz konstitision, pou mwa, sa zafer welfare state ek pansion la, kan nou ti dir nou pou mintenir li, li go beyond, li al atraver sa deba konstitisionel la. Se enn kiksoz ki, kouma mo dir e mo redir li, li dan nou ADN. Tou zanfan kan li ne, premie kiksoz li konn dir mama, papa, ek deziem kiksoz li kone ki kan li pou gagn 60 an, li pou gagn so pansion. Les nou met li koumsa. Ou konpran? Ok. Alor, lide, kelkepar, nou tou, nou kone ki kan nou pou gagn 60 an, nou pou gagn nou pansion. Alor, se enn kiksoz iniversel. E kouma mo dir, nou gagn lindepandans, ek nou vinn enn repiblik. Kan nou gagn lindepandans, nou tou nou ti deza kone ki nou pou ena nou pansion. Le père de la République, SAJ, li mintenir sa, me petet nou pa ti pou gagn sa boom ekonomik la, si nou pa ti ena enn welfare state. Parski kan welfare state, ti ena boukou bann somer gradie, e zot ti pe gagn ledikasion, ledikasion ti avek bann lalit, kouma nou trouve, bann la ti deza fini gagn ledikasion gratwi, me se la ki lesor la inn koumanse. Me an 2005, an 2015, an 2019, mem devan Privy Council, la bataille a toujours été la pension universelle. Ou kone, ti ena bann koz-koze ant 2000 a 2005 ki pou bizin revwar lapansion. Wi. Sete mem enn politik ki ti koumans koze piblikman par le gouvernman dayer. Wi. Alor, nou trouve ki sa zafer pansion la inn kase, inn aranz bann lalians, inn kase ek inn aranz bann gouvernman. De ce fait, nou trouve ki se enn kiksoz siper inportan. Aster mintnan, kan nou ena pou protez sa drwa la, nou bizin realize ki, kouma mo dir taler la, nou enn gouvernman, enn konstitision, enn model gouvernman ki reprezantatif pou koumanse, e deziem, li westminsterien. Alor, kelkepar, kan nou donn enn dimoun enn manda, nou donn li enn manda pou li al reprezant nou, reprezant nou aspirasion. E li reprezant sa bann kiksoz la kan li al dan le parlman. Le trik aster, kan li pas enn kiksoz dan le parlman, malerezman, ena enn kiksoz ki nou pa koze, nou, Moris, nou pa kapav avoy enn petision Speaker, ou nou mem nou kapav ena 1 milion signatir lor la. Wi. Bann la, dapre nou konstitision, zot pa neseserman pas enn bil parski ena enn petision ki a so nivo. Alor, nou limite dan sa fason. Se nou bann reprezantan ki bizin al koz sa dan parlman, e zot al dan parlman, zot vot pou fer lalwa, pou sa 60 an la vinn 65 an. Ki rekour nou ena? Ou pou trouve tou rekour ki nou kapav ena, se nou kapav zis demann enn deklarasion de lakour pou dir ki sa demars la, li konstitisionel ou sa li pa konstitisionel. Sa ki bann sertin parti pe fer. Sertin parti zot inn fer. Me nou, nou'nn go beyond. Nou'nn tap laport enn instans ki apel High Commissioner for Human Rights, ki baze a Genève, pou koumanse. Me anmemtan, nou bizin realize kouma nou'nn ateri dan sa demars la. Kifer Genève, kouma mo dir? Kifer Genève, parski Genève, laba, nou manm enn konvansion, ICESCR, e osi ICCPR. ICCPR la, sa, li pa konserne dan sa demars la. Me ICESCR, se International Convention on Economic and Social and Cultural Rights. E sa osi, se enn trete ki nou'nn signe. E nou'nn sign sa an 1973, parey kouma nou'nn aksed a ICCPR. Me ena enn Sa ICCPR la, ou kapav dir nou de quoi il s'agit? International Convention on Civil and Political Rights, ICCPR. An 73, nou'nn rant ladan. E nou bizin realize, mintenir drwa de lom, se osi enn costly business dan enn fason parle. Me malgre sa, feu SSR a lepok, an 1973, malgre ki nou pei ekonomikman ti inpe pa tro korek, li'nn dispoze sign sa, e mo panse se exakteman akoz samem ki UN ti desern li UN Human Rights Prize an 1973. Pou dir ou ki nou ti ena, kan nou fer ICESCR an 1973, nou ti gard enn rezerv. Ti ena lartik 9 ki koz lor Social Security, sa nou pa ti ena okenn rezerv lor la. Ti ena enn rezerv, par kont, lor standard of living. Lor standard of living, sa rezerv ki nou ti garde la, nou'nn anlev li, nou'nn dir ki nou nepli ena sa rezerv la, parski nou ti pe vinn enn pei ki ase devlope, nou kapav provide enn standard of living. An 98, non? 98, an me 98. Nou ti avoy enn not, nou dir ki nou pe tir sa rezerv ki nou ti garde la. Mintnan, nou ena full force of that convention. De ce fait, nou, seki nou'nn al fer, nou'nn al explike ki, ofet, avek tou sa problem ki nou pou gagne, avek tou sa kriz sosial ki potansielman kapav vini, parski ena dimoun inn fer zot planning par rapor a sa. Bien sûr. Ena bann dimoun, zot pa kapav afford travay ziska laz 65 an. Zot pa kapav permet zot mem travay ziska 65 an. De ce fait, seki arive, sa bann dimoun la, zot pou et penalize. Alor, pandan sa 60 an, 65 an la, ena boukou dimoun, zot pou retrouv zot dan enn sitiasion ase delika, e dan enn sitiasion kot zot pou retrouv zot kot 60 an, 65 an, zot pena kas. Ki zot pou fer? Alor, li enn degradasion dan limem, lor standard of living. Nou pou retrouv nou dan enn sitiasion kot ena dimoun pa pe kone ki pou fer. E mo pran lexanp, toultan mo pran lexanp mo mama, mo bann tantinn e tou, ki zot inn res lakaz, zot inn get zot zanfan, e se sa zot kontribision dan lasosiete, parski mintnan zot ena trwa ou kat kontribiab ki zot inn gete, e ki pe kontribie konsekaman dan lekonomi di pei. Par kont, si zot ti konn sa depi koumansman, ki laz 60 an, zot pa pou gagn zot pansion. Petet zot bann swa ti pou diferan. Diferan. Zot bann swa ti pou diferan. Alor, kan nou, nou'nn al lager lor sa pwin human rights la, se de bann pwin ki ase pertinan, ki montre a ki pwin standard of living pou tonbe, e nou'nn osi fer mansion ki pena okenn rezon. Okenn rezon sou lartik 9 ou sou lartik 11 pou bes ou ogmant laz pansion. Dan se ka la, se ogmantasion laz pansion. Ena bann kriter ase spesifik sou lartik 9 ki enn pei bizin konsidere kan li mont laz pansion. Parmi se life expectancy. Nou'nn trouv enn sif siper interesan ant 2014 a aster la. Anfin, nou kapav dir avan Covid inpe. Nou'nn trouve ki ofir ki pansion ti pe monte, life expectancy ti pe monte. Ti pe monte. Kouma Covid inn vini, life expectancy inn bese. Me kan li'nn remonte, li pa'nn mont sifizaman. E tou pei ki ena, nou'nn osi montre devan le komite, ki tou pei ki ena laz retret ou laz pansion 65 an, zot ena life expectancy lao 80 an. Sof ena enn sel pei, mo panse enn pei Middle East, Moyen-Orient. Apar sa, tou lao 80 an. Alor, nou, nou life expectancy, dapre nou kalkil, li vinn 72.9, dapre WHO. Me sa osi ena de kalite sif. Enn sif ki li montre life expectancy, ek enn lot sif ki montre lasante de la personn. Ziska ki laz li res sin pou li kapav enjoy sa. E sa, li 63 an ou 64 an. Alor la, 65 an, kan nou'nn arive, me dimoun la, li kapav pe gagn kas la, me li pa pe kapav enjoy li. Alor sa pou antrenn enn degradasion standard of living e nou pou in breach. Donk sa, sete zot bann main argument. Sa nou bann argiman. Ok. Life expectancy pa pe monte kouma bizin, me kan li ti pe monte, biensir, ti pe ena, kan pansion, quantum ti pe monte, le montan ti pe monte, nou trouv enn ameliorasion dan life expectancy, me apre nou pa retrouv sa. Dakor. Alor, sete sa nou bann pwin. E nou'nn tre apresie dan sa bann propo la, me zot bann kestion ki zot inn poz nou, par kont, ki alternativ ena? Alternativ, nou pa'nn trouv bel alternativ ki'nn et propoze, sof ki pou bann dimoun ki gagn mwins ki 10 000 roupi pou gagn enn ti kelke soz. Wi. Me mo poz mwa lakestion, saler minimal 18 000 e kelk. Konbien dimoun gagn mwins ki 10 000? Setadir, eski inn fer sa pou personn pa benefisie? Li koumadir, demin, mo dir ou, first class, enn first class ticket dan enn avion, li aksesib a tou dimoun. Be konbien dimoun kapav pey sa? Li aksesib, li. Wi. Ou konpran? Me konbien dimoun kapav pey sa? Be, li vinn preske inposib. Aster nou al lor lademars mem, sete sa inpe domenn pwin. Lot kiksoz ki zot inn demann nou, zot inn demann nou, be kifer nou pa'nn vinn Moris, nou pa'nn kontakte nou bann dimoun, e kifer nou pa'nn fer sa. La, mo'nn dir zot, le trik ki ti bizin fer, nou'nn al lor ILO Convention, tou sa bann demars la, pou bizin ena enn konsiltasion ki pa'nn ena. Alor, se sa, nou de pwin inportan ki nou'nn fer. Sur le fond, dakor, nou'nn al lor bann lartik, ok, e sur la forme, nou'nn al lor enn mank de konsiltasion, premierman. Ou fer absans de konsiltasion. Absans de konsiltasion. Sof ki ena bann kartie dir ou ki zot inn fer konsiltasion, mo pou rezerv mo, petet, mo definision konsiltasion e petet mwa, mo pe servi definision internasional de konsiltasion, dakor, e petet lezot personn, zot definision de konsiltasion, se pa lamem soz. Maintenant, what next? What next? Yeah. What next, se nou'nn fini fer nou demars. Nou'nn fini raise alarm. Aster, se Human Rights Commission laba pou retourn ver le gouvernman morisien pou demann zot enn explikasion desi. Dakor. Enn explikasion written, oral? Se enn explikasion both written ek oral. Dakor. Setadir, Moris pou bizin prezante laba, pou explik lapozision. Ok. E anmemtan, seki pou osi arive, se bannla aster zot pou bizin explike kouma zot pa in breach of sa, dakor, sa bann seksion, sa bann lartik, e sa form dan lafason ki sa inn fer. Alor, sa se enn explikasion ki... E ki time frame apepre nou pe koze la? Dordinèrman, li kapav anytime, li kapav se mwa-si, li kapav mwa prosin. Ah bon? Osi vit ke sa? Osi vit ke sa. Osi vit ke sa. Me li pou definitivman avan avril. Avan avril. Avan avril. Dakor. Kot ena enn sesion plenier osi, kot pou bizin prezant bann eleman ki inportan. Dizon, e sa ki nou swete, ki ou, lezargiman depoze, laplint depoze, li resi favorableman par la Commission des Nations Unies. Lerla, konkretman, an term konkre, ki arive, gouvernman pou bizin abide by that? Li enn rekomandasion, parski, ofet, sa komision la, se enn peer review, sa. Ok. Setadir, li koumadir nou bizin fer de sort ki, e nou koz enormeman, nou fer boukou bann reprezantasion lor Chagos e tou, kot nou met bann pei, bann superpowers, devan zot responsabilite internasional. E li pou pas tre an mal. Wi, si noumem, si noumem, nou pa pe respekte nou bann obligasion, mem si pa anver lezot, me anver nou bann prop sitwayin. Nou bann prop dimoun. Wi. Me seki nou apresie, li bon ki nou apresie osi, nou pa zis get laspe negatif, li bon nou apresie osi ki ena, mo trouve kabinet inn come up avek enn, inn vinn avek enn high level committee. Committee. Ki bien pertinan, mo trouv bann dimoun ki ase kale ladan. Me seki pe briy par son absans, se lasosiete sivil. Wi. E petet, se enn kiksoz ki bann la bizin konsidere. E dezieman, si sa komision la pe get bann lezot instans, li osi inportan ki li ena enn mandate pou kapav dir gouvernman la osi, redwir sa 65 an la, fer li vinn 60 an, ala se bann mwayin ki nou, kouma nou kapav azir. Nou pa konn so terms of reference, nou ti pou kontan konn so terms of reference. E si nou get so terms of reference, nou trouv sa ladan, omwin nou pou ena sa peace of mind la, nou pou ena sa trankilite despri la, nou pou ena sa konfor la, ki kelkepar, nou bann pansion 65 an pou revinn 60 an, e tou sa dimoun ki kontribie depi zot travay laz 18 an, pou enn zour zot gagn pansion laz 60 an, zot pou resi trouv sa larzan, zot pou resi trouv, zot pou resi gagn sa konfor la. Wi, me ena enn argiman, dimwin ena enn minis ki ti dir sa piblikman, ki ena enn pansion non, setadir ki dimoun pa kontribie pou sa pansion. Donk, kouma ou retork lor sa argiman? Li inpe, mo trouv sa inpe komik pou dir the least, me tou kiksoz ki nou depanse, tou dimoun ki lopital, ki li semin, ki li tou zafer, kan mo pe aste enn kiksoz, si ena enn eleman de VAT ladan, VAT ladan, li deza kiksoz. E si mo pa tronpe, ti ena enn kikenn, ti enn parlmanter an 1950, 1960, ki ti dir enn kiksoz parey, ki dir ki dimoun la, ou pa pe rann li enn servis, ou pe donn li sa pansion. Lwin de la, hein. Ena boukou dimoun inn kontribie pou sa. Ena boukou, e seki komik ladan, se ena boukou dimoun ki kontribie, ki kan zot ariv laz 60 an, 59 an, zot pou gagn 60 an an oktob, an novam, an desam 2025, zot trouv goal post la inn dekale. Dekale. Se pa korek. Li vreman pa korek. An tou ka, mersi boukou pou bann explikasion, pou tre kler, e pou bann argiman ki ou'nn met an avan, ou'nn fer eta. E donk, nou, kote Zamana, biensir, nou soutenir ou avek ou lekip, avek Dave, konpletman. E donk, mo espere nou kapav retrouv ou disi kelke mwa pou de bonn nouvel. Ah, nou esper bien, ek okontrer, ti ena mwa, Dave, ek mo osi pas enn mesaz spesial pou nou konser Boshini Deltaman, Deltaman, wi. Ki ti osi ansam ar nou, wi, dan lekip, pa'nn resi vini azordi. Wi. Me mersi boukou pou linvitasion ankor enn fwa. E mo espere ki mesaz la, li pas bien e li pas kom tel, e anmemtan, nou trouv bann retonbe. Yeah. E nou la pou enn kanpagn dexplikasion. Yeah. E se enn aksion sosiete sivil. Biensir. Se osi enn aksion de nou antan ke bann advocates, biensir, de set demars la. Yeah. E mo espere ki le mesaz pas kom il le fo. E ankor enn fwa, mersi. E kouraz a Dave Kissoondoyal dan so konba. Wi. E nou la, nou pe ed li. E ena plizier sindikalis ki osi pe fer sa. E nou la, e nou pe fer de sort a se ki lasosiete sivil sorti gagnan. E pou mwa, sa, li pou vinn enn zafer siper interesan osi, pou vwar ki nou pe resi propaz le mesaz, yeah, ki le forum, le platform Moris, wi, nou pa limite a la. Wi, biensir. Nou ena lezot bann rekour ki nou kapav ena, parmi se a Genève, a Genève, High Commissioner for Human Rights. Mersi boukou. Mersi. Mersi. Ok. Yes. Thank you. Mersi. Ok, sa va. Donk, nou pas lor nou dernie intervansion mintnan avek nou kamarad Dave. ki pou koz lor lakestion de data breach. Dave, mersi, ou'nn dakor pou koz enn tipe lor sa ki ou bann findings, ou bann zafer ki ou'nn trouve e ki ou'nn mediatize kelke semenn de sela, lor lakestion de data breach. Petet pou le gran piblik, ou kapav explik nou brievman, se kwa data breach? Sa ve dir sa. Mersi, Shafik. Data breach, se ki nou dir violasion de done personel. E tou dimoun ena bann done ki prop a zot. Par exanp, ena ou kart didantite, ena ou anprint biometrik, ou foto, e ou ladres, ou nimero telefonn. Tousala, se personel pou ou, sa. Wi. Me sa bann done la, kan ou pe donn li kikenn, ou sa, ou pe soumet li, ou fer enn aplikasion, tousala, sa done la, li al avek bann tiers personn. E se la responsabilite de la personn de s'assurer ke sa bann done la, li pa al avek bann personn ki pa otorize. An som, an bref, se enn data breach, se bann done ki gagn akse avek bann done non otorize. Non otorize. Non otorize. E sa, nou ena bann lalwa Moris ki bien definir sa e ki mo sipoze se Data Protection. Data Protection Act, wi. Ok. Donk, e nou ena osi enn institision, Data Protection Office, si mo pa tronpe. Wi, nou ena enn commissioner isi. Commissioner. Nou ena enn commissioner Data Protection, dapre Data Protection Act 2007. Nou ena enn Data Protection Commissioner. Wi. E tou bann institision ki deal avek bann done personel, zot bizin enn data controller. E avan zot fer transfer bann done de enn plas a enn lot, zot bizin inform le Data Protection Office. Fer zot kone ki efektivman ki data la pe sorti enn plas, li pe al. E dapre lalwa, zot bizin s'assurer ke sa bann done la, zot sekirize. Sekirize. Bien sekirize. Donk, dan bann antrepriz, dimwin dan bann gran antrepriz petet, e zot ena bann dimoun ki okip spesifikman bann done isi a Moris? Dapre lalwa, bizin, bann antrepriz, kan zot ena bann done ki zot pe kolekte, zot bizin ena data controller. Oblize, non? Oblize ena data controller. E eski dan larealite, li koumsa, ena bann antrepriz, ena bann data controller? Data controller, li pa enn pos, kouma dir, kom enn CEO, ou sa enn technical, sa, se enn personn ki ou assign, Ok. e ou bizin inform Data Protection Office. Data Protection Office, kisannla ki ou data controller. E la, kan ou pe koz antrepriz, ou pe koz ninport ki antrepriz, ti biznes, gran biznes, et cetera, ou sa li konsern? Tou antrepriz ki kolekte bann done. Dakor. Le bank, SIM, le konpagni de telekominikasion. Dakor. E ninport ki konpagni ki kolekte bann done personel, zot bizin ena enn data controller. E zot bizin abide dapre lalwa de Data Protection Act de 2017. Dakor. Ok, mintnan, nou vinn lor sa ki ou'nn mediatize ena kelke semenn de sela. Kouma ou'nn trouv sa data breach la? Kouma ou'nn dekouver sa e ki ou'nn fer konkretman? E o debi de septam, mo'nn lir lor internet, ena enn rechercheur internasional apel Bob Diachenko. Li, li'nn dekouver bann done de Morisien lor internet, san modpas, san password, san sekirize, e lor enn server ki se trouv an Slovanie. An Slovanie, pa Estonie? E, non, se an Estonie. An Estonie. An Estonie. Wi. E seki li'nn fer, parski antan ki rechercheur, li'nn alert, li'nn poste, li'nn alert lepiblik atraver linternet, e anmemtan, li'nn kontakte sa sosiete ki pe host, kot done la trouve, li'nn dir li, be vwala, ena bann done ki pe balade e bizin sekirize. Bizin sekirize. E sa sosiete la, li'nn rekonet ki efektivman ti ena enn fay, depi mars ziska, e sa inn arive an out, hein, an out ki linn kondakte sa. Depi mars ziska out, bann done la pa ti sekirize. Linn rekonet sa. Linn rekonet. Alor, kan linn analiz bann done la, li trouv bann done pou bann Morisien. E linn trouv bann done partikilierman de Mauritius Telecom. Parski sa bann done la, li kontenir bann nom, nimero de telefonn, kan SIM card ti anrezistre, e se bann done ki ena tre avek le mobil, hein. E bann done, kan SIM card ti anrezistre, e bann done spesifik a Mauritius Telecom. Le done personel, lakart idantite nasional, ladres, e le email address, e pou dir ou lakart NID. Me kouma sa lantrepriz la an Estonie ou sa server la, gagn sa bann done de Mauritius Telecom? Me se sa ki bizin fer, bizin fer enn lanket. Wi. Mwa, seki mo'nn fer, e kan mo'nn gagn konesans sa rapor de Bob Jenko la, serser internasional. Pou le serser internasional, mo'nn ekrir le ICTA. La mo'nn fer mo devwar sivik kom enn sitwayin, mo'nn ekrir le ICTA, parski dan sa done la, kapav ena mo done personel osi. Wi, bien sir. Parski le nomb se 589 000. Enorm. Wi, 589 000 records, setadir 589 000 abone. Epi petet ena pou osi. Pou mwa osi. Alor, seki mo'nn fer, mo'nn ekrir le ICTA e mo'nn ekrir le Data Protection Office. Le 4, mo'nn avoy zot enn mail. 4 septam. Le 4 septam. E le 9 septam, le Data Protection Office inn ekrir mwa, linn reponn, linn dir ki efektivman fer li gagn enn sample data. E seki mo'nn fer, mo'nn kontakte le rechercheur e mo'nn gagn sample data, mo'nn avoy sa le Data Protection Office. Ok. Anmemtan, seki mo'nn fer, parski mo ti bizin konsiantiz bann dimoun. Bien sir. Dapre seksion 36 de la Data Protection Act, kan ena enn breach, e kot ena breach, bann personn oblize et informe. Setadir, bann personn konserne. Le personn konserne, le personn ki zot data inn breach. Alor sa, seki mo'nn fer, mo'nn anvi, premierman, s'asire ke bann data la genuine. Wi. E mo'nn pran enn sample de enn cinquantaine de personn. Mo'nn telefonn zot at random, au hasard. Mo'nn konfirm zot kart didantite nasional, mo'nn konfirme zot ladres, mo'nn konfirme kan zot register zot SIM, kan zot register zot SIM. E mo'nn konfirme si zot enn antrepriz, parski ena bann tag lor sa done la, ena bann tag pou bann SME, bann tag pou VIP, et cetera. Alor, kan mo'nn fini konfirm tou, lerla ki mo'nn fer enn post, e lor sa post la, mo'nn mansione ki, well, resers ki mwa mo'nn fer lor sa done la. Dakor. Wi. E la, ou'nn remet sa a Data Protection Office. Mo'nn remet sa Data Protection Office, Data Protection Office inn summon mwa, mo'nn ale, mo'nn al dan enn reynion, e mo'nn gagn, kone kan fer enn, parey kouma lapolis sa, kan ou fer enn complaint, mintnan ou bizin fer enn OB, bizin ouver enn OB. Wi. Me pou Data Protection Office, parey, alor mo'nn fer, zot pe fer zot lanket, e mo'nn... Savedir ou'nn fer enn depozision, kouma nou apel dan langaz. Wi, wi, mo'nn fer enn, wi, wi. An bonne et due forme. Wi. Donk la, ena enn lanket ki ankour. La, ena enn lanket ankour, mem le ICTA osi, linn reponn mwa, li dir mwa, zot acknowledge sa e zot pe travay lor la. Dakor. Savedir nou pena nouvo done, san jeu de mots, lor sa dosie la. Non. Me mwa, seki trakas mwa plis, parski a se zour, mo pa pe trouv sa seksion 36 de la Data Protection Act la sir plas. Sa seksion 36 la, ki dir exakteman? La seksion 36, li dir ki kan ena enn data breach, e bann personn ki konserne, zot bizin et okouran. Setadir, si mo data inn breach, e ben, lotorite bizin inform mwa ki, vwala, mo data inn breach dan sa sans la. Yeah. E li touzour la le ka ki bann done, li aksesib, li an vadrouy, kouma dir, ou sa li'nn sekirize depi? Non, apre, li'nn sekirize parski sa mail ki le chercheur, wi, internasional. Wi, internasional, li'nn avoye. Dan so mail, li'nn dekrir efektivman kot li'nn trouv sa, le lien. Ok. Hein, kot le lien, le done ti aksesib. E mintnan, kan ou klik lor sa lien la, li demann ou enn modpas. Enn modpas. Wi, li demann ou enn pas. Mintnan, zot inn sekirize. Zot inn sekirize. Savedir pandan, selon seki ou pe dir, savedir de avril ou mars? De mars a out, wi, li pa ti sekirize. Li pa ti sekirize, wi. E le chercheur, li'nn ekrir lor so mail ki lasosiete ki pe host sa, li'nn admet ki ti ena sa fay la. Dakor. E mwa, seki mo'nn fer, mo'nn pran sa mail la, mo'nn forward sa le Data Protection Office. Dakor. Se enn sosiete etranzer, bien antandi, wi, pa enn sosiete morisien. Wi, wi. Dakor. Ok, eski ou ena lezot ka de data breach ki ou okouran, konsernan bann done bann Morisien, ou sa, se premie fwa ki ou trouv sa data breach? Nou ena enn lalwa bien solid, le Data Protection Act de 2017, se enn lalwa bien solid, me solidite enn lalwa depann lor so inplemantasion. Wi. Alor, nou ena enn lalwa, me nou pa kone, parski le piblik ne zame inform. Parski kapav ena bann breach. Eski le Data Protection Office, li emet enn newsletter, ouswa enn rapor, ki li dir, be vwala, so ofis, li'nn resevwar tan de breach, e ki aksion zot inn fer? Non. Zordi, dan sa pei la, seki nou dir latransparans, accountability, li nil. Nou ena bann lalwa, nou ena bann ofis, me zot bizin rasire ki efektivman le piblik e informe tou seki pe pase dan pei la. Dakor. Wi. Ok, mersi boukou, Dave Kissoondyal, an tou ka, pou ou'nn expoz nou seki ou'nn trouve, seki ou'nn raporte o zotorite e ki pe fer. Donk, nou pe atann enn lanket ki ankour, ou petet plizier lanket. Donk, si ou ena bann update, bann mizazour desi, nou pou gagn lokazion pou probableman revinn lor la apre. An tou ka, mersi boukou, mersi pou demars sitwayenn e mersi pou ou'nn alert osi bann dimoun ki potansielman zot done inn kapav al dan lanatir.